Arsivasi, angilagu. Anngilanga. Ullumikkut sulereerpunga. Taava neriarlunga. Taanna kvart over 5. Taava massakkut eqqarsarpunga uffariarlunga. Taava errorsiarti. Uffaqqammerpunga. Taava massakkut errorsiartilerpunga. Let's go. Tassa vaskehusera imaatiinnagaluarpoq. Immaqa 500 meter cirka. Disability. Aamma qimmanna. Aamma skuukka allanut skuunik bestillinnikuugama. Taava alerik. Siullermik qimmanna. Errorserteqqalaarluni taava asu. I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast. It's not about personality matrices and charts. It's all about the bumps in your heart. Taava massakkut skuukka aalerpakka, imaattoq Nærkøbing. Let's go. Sunaaffa købmandikoq, matunikoq. Bokseqarsimasoq. Taava qaangiinnartoorsimagami. Så jeg skal tilbage. Sunaaffa una pakkeboks. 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 Qimmanna. Det var kun 50 meter fra mit hjem. Takeqqaalaartarniaruk. Taava naluara takusinnaanerisi qimmanna. Min bilrude qimmanna. Imaatilaartoq. Den er lidt beskidt. Taava eqqarsarpunga, at den skal til vask. Elsa skal til vask. Ja. Nå. Mikrovallaanngajallunga. Tassa aamma aatsaat kortia tigummeqqaarlugu. Mobila atiinnartaraluarakku. Kisianni fysisk korteqarneq ajorama kaasarfinni. Kun mobil. Taava manna aatsaat korteqaqqaarlunga atorsinnaasut. Aatsaat paasigiga. Fuck you, motherfucker. Tapuutiliivillunga aatsaat paasivara kortiga aamma biilinniit. Fuck you, motherfucker. Erseqqinneqqaaq. Imaattoq erseqqinneqqaanga. Apuutileruttorlugu biilikasiat siulliupput. Tassa allammukaannarpunga vaskehallimut. Aamma ungasippallaanngitsumik Circle K biilivaskeqaratta. Kisianni aamma ataaseq taqqamani. Kisianni soorlu. Men kun 4 minutter tilbage. Taava qanoq iliortarnersoq massakkut qanoq paasinerujoorpara qanoq. Soorlu aamma appeqqaarluni imaattorsinnaasunga. Vask min bil. Tassa paasisara. Uha. Tassa Circle K-mukaraluarama. Taava appi installererlugu, installererpara. Taava kortiga aamma indtasterpara. Taava aamma iluatsinngeriarama tankaarik eqqarsarlunga uteqqiinnassaqaanga. Taava uterama taakku utaqqisakka siulliit naammasseqqammertut. Taava massakkut allat qanoq maanna iseqqammerput. Fucking motherfucker. Kisianni iluatsippara. Kisianni takusinnaavara qanoq maanna. Pitsaavallaanngitsoq biilivaske. Una, kisianni takusinnaavara una suli anartaqalaarami. Ja, taava aamma aajuna. Ja, massakkut tassa tuusuulerpara biili. Kiammi pullugu. Tassa tuusuupallappunga, utaqqisaqariarama taava tuuviipallalaarama. Taava aamma ilimanna massakkut qanoq maanna errortakka naammassereersimassapput, taava massakkut aalerpakka. Piara. Soorlu tingisinnaanngitsoq. En solsort. Tingisinnaanngitsoq. Pitsaaq illit nerilaarsimapput. Ja, lille smule. Ja, tassa angoq. Ja, kisianni una suli. Anna. Ilaarami. Kisianni erpallanngilaq. Puertoorpun ikkissallugu. Antinartaa. Ja. Ja. Pujoraqqalaarami taava massakkut pialaalerpakka. Tassa Odensemukarluta arnaatigalu. Taava qanoq maanna. Mappi isiginnaarujorakku sugguunaasiinerluta. Taava una takusinnaavarsi, una blink, katastrofe blink. Taava Mattoortoorsimagakku. Taava ingerlaruttorluni Muutip eqqarsarpoq: Sooruna blinkerpi? Unatigut oqarfigalugu: Sooruna blinkerpi? Blinkinngilanga. Illit toorik. Oh shit, sunaaffa toortoorsimagit. Aamma toortoorsimagit. Tassa aajuna skuukka pissutiginikuusakka. Maanna ammartilerpakka taava ingerlatinni puua qaammat igillugu. Ja. Timberlands. Angerlamut butiqqammerpunga. Taava Xbox ikkeqqammerpara. Takinerlugu kammalatsiga qanoq maanna. Online-ernersaq. Tassa kammalatsiga onlineinngilaq. Taava sofami eqqissisimarujuusunga. Taava ima ilaanni eqqarsartarpusi, ernera immaqaluunniit paniga ilaanni ajortut. Immaqa ukiup ataaseq, qanoq maanna, ukiup ataaseq qaangiuppaa ernera ilagigakku. Taava paniga kingullermik takuara 2,5 år siden. Soorunami maqaasiseqaakka, takorusuttaqaakka. Ullut tamaasa eqqarsaatigisarpakka. Ja. Kisianni immaqa allamik videomi oqaluttuariumaarpunga allamik videomi. Takujumaarpara immaqa. Ja. Ka isumaqarpunga maanna kiak. Erniinnaq takualiilerpunga. Qanoq suliartortissariarama. Ja. Sammaliisinnaaqaaq, 3 uger, næsten 3 uger feriarnikuunera. Angerlaamik qasersuartarluni. Taanna rutine iluarsinnissaa. Kisianni ullaaterama qasuallaanngilanga. Taava neriuppunga aamma aqattaamaasillunga. Taava unnuleriarami vlog unitsilerpara. Taava qunisinnaasinnaassi tulliani takuliuk.